Harganya dan ini buat kamu. Siapa yang mau dijeduk pakai HP ini? Cara kamu tinggal tebak harga dari HP ini berapa. Kisi-kisi dari HP ini punya RAM 8GB, tambahan dari 4GB 128GB. Layarnya aja paling terang dan paling kencang di antara tipe HP lain. Bisa buat gaming, bentuk kamera mirip kayak iPhone yang nggak miring itu. Tebak harganya dan ini buat kamu. Ayo, join live. Yang belum gabung live, ayo gabung live semua guys. Pokoknya 71. Jeduk buat kalian pokoknya 71.